sy'n ni gyd yn palu mlan heb ffws na ffwdan. Plîs, pobol, Sonia moyn y gwmpas dol 'ma 'to, ewch nôl i'ch gwaith. Chwarae, taclo, driblo, sgorio! Chwarae, taclo, driblo, sgorio! Navy blue! Mae'r peiriant wedi torri! Oes problem? Plîs gwedwch bod dim. Crys Cymru? Ond cribwr yw hwn. Peiriant cribo. Cribo yw barod i'w nyddu. Nid cribo. Cribo. Cribo i creu crys ffwti. Carys, ble mae'r gwlân i'w nyddu? Ni 'di bennu'r pentwr wrth Dani. Mae pawb 'di dechrau chwarae dwli. Shh! Dere 'ma! Mae rhaid ti fod yn dawel. Dawel. Dim smic wrth neb, ti'n clywed? Iawn. Beth yw'r broblem? Gwed, weda i ddim wrth y perchennog. Mae'r peiriant wedi creu rhyfeddod! Ond beth? Gwed wrtha i. Ti'n bihafio'n od. Crys ffwti! Na be sy'n bod! Crys ffwti! Wedi wau! Weles i rioed y fath beth. Damwain, mae'n rhaid. Sian, so'r peiriant yn cribo crysau? Ond un peth, mae gwlân yn wyn ac mae'r crys yn goch. Ti'n meddwl bod oen bach 'di mynd yn sownd? Be ti'n feddwl? Wel, gwaed y... Paid! No way! Sai moyn meddwl am y peth! Beth yw'r sŵn dwl 'ma? Mae rai ohonyn ni'n trial gweithio. Nia, shh! Mae rhywbeth gwallgo'n digwydd y peiriant cribo. Reit, ocê, wna i drwsio fe. Mae rhywbeth yn sownd, mae'n siŵr. Mae'n dal i droi. Rhowch gic i'r hen peth a bydd e fel y boi. Triwch eto. Y ffach gols! Be sy'n digwydd? Gwnaethon ni dy rybuddio di! Sian, crysau glân! Crysau gwlân! Dwi di drysu'n lân. Wel, dim ond un peth sydd amdani. Beth am ni ddechrau tîm? Hwrê! Ie, y prynhawn 'ma, casglu ein pethau at ein gilydd a mynd am y car! Na! Mae rhaid i ni weithio prynhawn 'ma. Bydd e'r perchennog yn ein gweld ni. Ond mae bant y p'nawn 'ma, ond wnaiff e byth ei wybod. Drych, Carys. Does wybod beth fydd ein tynged ni sydd ar y gwilod. Mae 'da fi deulu i ofalu amdano gytre a chwech o blant. Os colla i fy swydd, fe golla i'r cyfan! Ac bydd fy mhlant yn dioddef hefyd. Ond Mia, mae gyda ni sydd ar y gwaelod rym nad oes gan y perchennog. Gyda'n gilydd mae gyda ni nerth ardderchog. Mae Rhian yn llygad ei lle. Ni, weithwyr, yn fwy pwerus i chwarae gyda crysau mam lan na holl gyfoeth perchnogion y byd i gyd. Os oes un yn mynd, rhyn i gyd yn mynd yr un pryd. Felly rho'r crys 'na mlaen, Mia, achos ni yma o hyd. Rŷn ni yma o hyd, rŷn ni yma o hyd. Er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, rŷn ni yma o hyd. Reit, pwy fan hyn sy'n gallu taclo fel teigr? Dere di Betty, a ti Morgan, a Janet. Ti fwy soled na Heian Sbaen. Croeso i'r tîm. Terwyn, Tirion, a Tina, dewch da fi. Byddwch yn barod am chwalfa. A wna i ddewis... Diredu, Liz. Yes. Dw i'n driblo mwy ar y cae chwarae na mae'r hen Morgan yn neud yn ei gwsg, ac mae hynna'n dweud rhywbeth. Dwi'n rhedeg yn gyn na ti. Dwi'n cymryd camau bras, bras dros y glaswellt, A dwi'n sgorio gols di-ri. O ho ho! Mae hi'n mynd i bod yn gêm ddiddorol. Pawb sy'n gwylio, dewch i'r canol. fan hyn fydd yn referee? Dere di, Lynwen. Un broblem, sdim dan i'r bêl. Creibor, ffansi bod yn arwr? Wow! Reit! Un, dau, tri! Weithwyr, beth sy'n digwydd? Gwedwch wrtha i. Sir, mae'r peiriant wedi torri. Nadi. Mae'r peiriant wedi bod yn hynod o fishy weden i. Ydy, ond... Ac i chi i gyd yn cyd-dynnu. Beth yw hyn? Chi'n haeddu clod! Bach o hwyl yn chwarae pêl-droed. Mae, mae awyr iach yn neud byd o les. Reit, safwch mewn res! Wnes i rioed weld hyn o'r blaen. Chi'n wên o glust i glust. Chi bron yn edrych yn hapus. Bob dydd Mercher, fe gewch chi yr prynhawn i ffwrdd. Hwrê! Un amod! Fe byddwch chi'n cwrdd fan hyn ar y ca. Caiff hyn ddechrau prynhawn ma. Hwrê! A gan fod y kit ma'n mor ardderchog, fe gewch chi codiad cyflog. Hwrê!